Кыра сылдьан наар семьяннан ас астаан, маннык пельмен астаан эҥин буолар этибит Баанньык кэнниттэн элбэх хоҕо маннык чокоччолорон чебурек хийбит, пельмен хийбит эҥин, тоҥот отон хийбит эҥин наһаа үчүгэй буолааччы. Билигин булана эмиэ актуальнай буолла. Тоҕуһуону сылларга били полуфабрикат эҥин бөҕөтө буолбута дии. Онтон билигин ас барта химия, натуральнай аҕыйаатта. Ол иһин хайыахпытый оттон уһун кыһыҥҥы киэһэлэргэ миэхэ эмиэ викалар эти туоххуттан. Бу хэбиэскэйдии маннык Оннук ээ. Ол маҕаһыын пельменин олох астыммаппын. Ото ол кэммэн, конечно, хола тиийбэт. Каждый раз маннык гынарга. Ол да буоллар. Амма киинэгин чөй булааччы ди. А, блин, ага, жеребятина, эҥин араас баар буолбут. Сделано в Якутии. Ол өттө үчүгэй. Гараастаан оҥороллор аны билигин. Хас бити барыта бэйэтэ анал кыахтаах буолар. Онон кыргыттар. Рецепта. Сүбүччэ миниэхэ Секрет. Манна маастар Повары да. Кини туспатык астыһы. Аха. Да. Ресторан. Кими ол тарбааҕап болор аата. А? Оччоҕо? Билин эр дьоннор астаанар аан дойду таҕысыларга таахай эр дьоннора. Аха. Ол рестораннага сылдьыбытым гынан баран хорох астарын киниэхэ баран боруобалаабыппар ордук этэ. Заинтриговала Чиркова. Ой, бу да по шеф-повар бытта. Поэт диэххин оттон. Оппозиционер эҥин диэн этэ буоллаа дии. Билигин иллэҥ буоламмын Нырка Туора секреттаах Тугу дьаҕастыыргын сөбүлүүгүнүй? Хаһан эрэ били туохха ярмаркаҕа уххан туохха турар этэ. Неделю субатыгар уочараттаан турар этэ. Крестьянская рынокка. Матын туох баар били кутарын, тумалыырын, хайыырын, күөх луугун, биир даҕаны холобура үүнэр ототтору дьэдьэн буоллун, сугун буоллун, туох буоллун барытын хомуйар мантын бэй. Дьэ уонна талар улуустарга баран этин талан ылар. Өссө диэ. Үөрэппитэ биһигини. Ааха, мочуйаттаах ханнык улууһу өччөҕө? Бүттэ. Ха. Тугайын хуох дии били хаҕаланан кэллилэр дьэ. Ну, били маннык специальное приспособление тэҥэн хуохта. Ухан. Хаамычы эттээх ханнык улуус диэтиҥ оччоҕо? Осынан Рейтинг? Биллэн турар Хаха боруодата. Оччойдор хайаан стэҥин да? Хаха боруодата буолла билигин уох буолла. Бэйэм быттан тэлигинэн хаалан турар уонна араас улуустарга аҕыйах манна баар. Онтон ити Амма диэки эгин баар. Уонна буолла ити буккаас хаха боруодата эмментээлик да холбоспут ити Чурапчы эҥин диэки элбэхтэр. Уонна алаас алаас сир. Отуттан эмиэ тутулта. Отуттан буолла барыта. Мраморнай да чону. Отол боруодатыттан отуттан тугуттан аһылыгыттан буолар. Уонна сааһыттан эһин этин көрөҕүн. Пановканы киһи маннык ылбычча көрсүбэт, онон туппучча, түбэспиччэ боппуруостарбытын кутан-симэн киирэн барар буолар. Мин боппуруостаахпын. Эйигин булана Сергей Зверев кыыл уола внебрачнай оҕото дииллэр дии. Инник диэн сулуук баарыттан. Ону ону туох диэххин сөбүй кырдьык дуу, ымыйа дуу? Это оннук, оннук. Би икки этибит. Ийэм Миитин убайым баарас икки сылаҕа. Тоҕонон лахуох буолбута. Ити Урукку кинигэбэр суруйан турабын этэ. Баар этэ. Тибэ диэһэргэ элгэ хос табата баар эбит эттэ. Олору табаны көрө сылдьыбыт буолла эттэ. Тимирэп таба биригэдьиирэ. Аны мин ийэбин буолланан ол эдэр кыыһы туохха киниэхэ көмөлөһөөччүнэн табаһыттан ыыталлар. Иккиэн напаар бардахтар. Хайахтара? Служебный роман курдук буолан таххарбы да. Вот айылҕаҕа иһэллэр буоллаҕа. Служебный роман. Онтон да курдук только бля айылҕаҕа. Ол онно дьэ ол Баҕадьы үрэҕин иһиргэ ийэм балаҕан туттар. Ол онно олорор. Биир өттүгэр үрэх нөҥүө буоллаҕынан бэдээкэй быһыттааҕар биэрэбин бэйэтэ кэргэнинээн иһин оҕолорун олорор. Онтон кэлэннэр кэлэн онно Хонон өрөөн аһар. Отон үлэлиир буоллахтара. Онтон буоллаҕынан ол туох дииллэр Оттон кэлин айдаан буолар, суох буолар. Хевеска хүйүскэме буоллаҕа. Моральный облик эҥин диэн баар. Собраниелааччылар эҥин. Мин төрөөбүтүм кэнниттэн улахан айдаан буолан, оттон онно Элгээйи Пуховска онно мунньахтаан бараннар бу табаны эһэни биһиэхэ диэн буолар. Бу мантан барда барда диэ. Табаттан аҕаланна диэ. Короче, буруйдаахтар. Буруйдаах Бу бу табetta. Онон ол таба эстибитэ биир кырдьаҕас түбэйгэ кэлэ тахпатан эн эргэ хам костабатын эспит киһиэн бааргын диэн. Диэн турар. Диэн турар да. Найди олоххо. Очон олох талааннаах киһи. Туга буллаҕа Ону отун ол хокуонунан холбоһон олорбут дьонун оҕолорун кытта эн сыһыанын билсиэҕит биир такаан уу Оту биһи бииргэ үөрэммиппит уолаттары кытта холобур Ылдьаа биһиттэн үөһэ үөрэммитэ ити поэт Илья Зверев диэн баар этэ. Ол кэнниттэн Хэмэн диэн бииргэ үөрэммитэ. Киинэкэ диэн аллара оҕолоро биир уонна ол таххан оҕолор кытта баран дерек хайыбыт. Уонна тугар били аатыгар була туох ани. Мин туохтаатым ээ. Оскуолаҕа диэн ити Николаевынан киирбиппит. Оҕо Миитэрэ хуох этэ. Онтон биирдэ буоллана ханна күрэхтэһиэ бараакы буппутугар дьарай Миитэрэ булбуттар хантан эрэ эптэ. Онно Попов диye хурулла дьэрэрбит. Николаев да Попов. Попов диye. Ол хайдаабыт диэн буолбутугар буланан дьонно хэбиэт хэбиэт кэлбитэ оскуола дириэктэрэ кэлбитэ ийэбин кытта кэпсэтэллэр. Ону булан этэллэр диэ буйан Попов диэн эн онтун буланан мин ийэм ол бин Ньурбаҕа Маалыкайга Попов кинээс кулактаммыт киһи кыыһа эбит эбит. Ону кини ол аатын суруттаран эбиһээхтээбит эбит, ол туохтууруна хана. Оҕолор төрөөбүттэригэр ким билиир кыаҕа Онтон буоллар аны хуруллан албыппыт, ону буоллар этэллэр. Эн кулаак кыыһаҕын оҕолорум кулаак диэннэрэ буолаллар диэн. Аны онон эн бу фамилияны уларыттарыахха диэн эттэ. Николаеванан бу тугу оҥоруохха диэн. Онтон Николаев диэн ийэҥ бэйэтин төрүкү уох туга булар. Аҕатын. Иппит аҕатын арыспаанньата. Иппит аҕатын Динята Попов. Онон буолла Попов кинээс диэн ити улаханнык биллээччибит хайаабыт киһи баар этэ, ол кулаактаммыта. Оҕолоро О, туспа остуоруйалаах, наһаа элбэх туохтаах. Онон биир өттүнэн буолар мин ханыыр мин ханыыр буоллар өттө. Били кыраһартаха били крокодил курдук ойуулар бааллар этэ. Кулаактара маннык атырдьаҕынан анньаннар. Хома истээһин Оны мен ханыыр этим. Ийэм кулаак кыыһа бүппүт. Кулаак кыыһа бүт хайда кулаак диэн бай бай курдук буолар этэ. Ото биһи тоҕо туохпуту иһин Боростуой олохтоохпутун диэн. Оннук курдук Өстөөхтөр ин курдук ханыгын. Онно өстөөх бу бу бу. Эн бу айар аатын Туоххан диэн дии туохтан ол маннык дидимнээҥҥин инник диэн ааты иҥэринэ сылдьаҕыный? Мен 68 сыллаахха эдэр коммунистка кэлбитим. 68 сыллааҕа өйдүүбүт. 68 сыл диэн аан бастаан уларыта тутуу диэн ити кэмнэр этилэр. Мин онно үскэ хоруйан барбытым. Онно Иван Николаев, Иван Николаев Иван Николаев хас да киһи баар этэ. Элбэхтэр. Онто буолланан Ханыр буоллаам. Оччолорго буоллаан бу Бары Иван Бараникова. диэн диэн буоллаана холу хуруйааччыларга бар, биллэр дьоннорго. Онно кимиэхэ даҕаны эдэр хуруйааччыга хуох. Ол кытан бараммын мин хуруйааччы да буолбатар журналист быытына холобур бэйэм майгыбынан бэйэм туохпунан корабын уххан диэн ааталындаҕым. Дьон наһаа хорохтор наһаа хуруйааччылар гына баһа көрбүттэрэ. Эн туох буоланын бу Оччолорго журналистар оннук псевдоним ылбат этилэр да? Ким да уах, кини аны бата. Ол кэнниттэн барбыттар эти. Хэп хэп. Хаҥа муода киирбэт ахан. Онтон бэйэн тыл үөрэхтээхтин да уххан. Журналист бэйэм тырахтары суоппар крановщик этим этте. Сөп сөп сөп. Онтон ити ол хуруйар буолам хакатылын бүтэрбитим. Онтон кэлин ити юридическай Юридическай бүтэрбитим дии. Хаан хаттарбекини хасылаахха? Оо, кэлин буллар. Кэнники дьэ ыксал буолан сууттар хаалымыттарыттан. Көмүскэнээри. Балаһыанньата кытаатын диэн буолбатах. Ол иннилэрине? Быраабы, быраабы сокуону Уруккуттан интириэһин киритин мен Ол кытан баран онно кыдьык туруостарга хайыга юридический үөрэхтаата. Ити Ол юрист буолбутун ити сууттас туһуттас солото уох сууттаһаан аҕай. Мин сууттаһым Кини кини берер ба. Кини бәтин баһатан баатаппа. Мин туалаатаҕа дии. Туалаатаҕа дии. Туалаан болur. Дьэ балай да улахан дьонноргут туһуттасына. Ити Аллах над Якутией диэн цикл таххыбыта дии. Цикл таххыбыта уонна оттон бастакы президени кытта киирсибитиҥ. Иккис президени кытта улаханнык киирсибитиҥ. Онтон билигин кэлэн хайдара сайтка киирдэхпитинэ в основном перепечатка эҥин аха. Аа, эн билигин хайдах оппозицияҥын бутаххын да өйүгүн ду хайдах ту халайда. Опсанан билигин билигин позицияң хайдаҕый? Тетиҥҥэ уруккуттан аҕалыахха наада эт холобур. Аха. Урут этэбин ити судити тылыһаҕына күскү үлэлээн тэрээһин оҥорон эмнэ кыллахпыт диэп. Ол кэнниттэн ити 2 сыл кэнниттэн Строй бэгин олоруутуттан Путин олоруутун кэнниттэн бу биһиги республикабыт туох баар бырааптара бүтүүтэ төттөрү түстэхтэрэ. Конституциябыт төттөрү барытын көннөһүллэр. Устаап курдук буола хаалла. Уонна кооперативе договорбут эҥин ол аата биһи суудициябытын биһини бас бас билиниибитин ылан орбут сокуоннарбыт төттөрү суох буолбуттара. Сир байыттан туһаныгын сокуоннара эмиэ барыта төттөрү Отол барта федеральный барта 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 биһиэхэ буолбакка барта. Буоллун, буоллун. Төһөмүт атын субъектар хин төһөмүт киисэннэр Татардар еген кисе хатаабыттара. Чеченнэр вообще херилеспиттэрэ. Ылар туохтара хэптэһин Ылбыттара ылбыттара баардаҕына уонна буоллаанан өйдөөн көрүҥгүтүн суверенитет ылбыппыт саҕана биһиги бэйэбит омук быһыытынан хайдарбытыгар культурнай национальнай концепцията, оскуола национальнай концепцията үөрэҕиригэ нэдиэлэ аҕастыы чаас эптэ. Айыы үөрэҕэ гына табаннык төрүт культураны үөрэтии туохтан хайдах ханнар кэлэһэртэхтэрэ. Онтон өйдүүгүт 6 чаас, 4 чаас, 2 чаас сабыдык төттөрү түһэн, онтон билигин буоллан ити Атын айдаан таҕыста. Туох буолла эптэ. Тэн туох диэн этиэххэ. Мин ол оннук билэн суруйан элбэхтик суруйан бүтүүтэ оннук оннук хайысхалаахтар этэ тэһин. Онтон патриотическай оннук оҕус оҕус барбыттара. Онтугар балан таһыы сагаар кыһыл барда. Барса күс сыл барда кинне. Туох бар туттан Адьаха стресс иһин буоллаҕа дии. Элбэх элбэх сүүһүнэн ааҕыллар сууттар эбитэ. Сүүһүнэн ааҕыллар Массово биэрбиттэрэ дии. Балтара үчү бэбиэскэ бар миэхэ. Ону мунньаҕын да ол Это хороҕон бырааттааппын, хороҕон бидаан көрбүтүм мунньуллубуттар көрбүтүм. Онно көрдөрө түрүпүөдүнэн ыҥырыы көрдөрө билигин элбэх тоҕутаан. Элбэх этэ. Ол онно биллэн турар ол тугум юридическигэ үөрэммитим иһин көмөлөстөөх буолуо этэ. Доктор буолуо. Ити ол суруйуулар кырдьык күүстээх туохтар этилэр бу. Дьоҥҥо дьайыылара күүстээх. Дьоҥҥо дьайыылара диэн бата уопсайынан бу хайдах биһиги дойдубут баайа-дуола хайдах баран эрэрэ, хайдах дойдубутугар итинник атыылааһын үөскээн хаалла хайаата диэн эттэ. Халамта түптэ хайдах тохтааһын коррупция. Коррупционнай кэмитиэт эҥин, антикоррупционнай кэмитиэт эҥин тэринэн үлэлээх диэппит билигин да баар эбит. Ол һууттар кэннилэриттэн ити сайпар аты улахан улахан онто ол кэннитэ гидик улахан хуруйулар уохтар эбит. Билигин оттон бу бу быыбар эҥин билигин эмиэ баһылыкпыт уларыйыахтаах, хайыахтаах ордук кэмнэригэр аны туох хамыы хараҥа Дьаҥыты билигин ити көрүҥ эрэ бу национальнай республикалар эҥиннэр холобур ордук биһиги олох хайдах буоларбыт биллибэт инникитэ туга өйдөммөт курдук турукка киирэн хаалбыт. Олор хобуурдук биһиги маннык олоруохпут. Хобуурдук халгыы бу мантан дотация ылан хобуурдук олоруохпут. Туох баар баайбытын-дуолбутун уурдук кэлэннэр ыла туруохтара, онтон тииһинэрбит кыры буолуо диэн уурдук токкуйунан оннук олоруохпут диир киһи туох буолар этэ. Ол гынан баран бары этэллэр ити билигин ити нолуоктар киирэр хаччыннан эҥин дьэ билигин билиҥҥи баар балаһыанньаҕа сөп түбэһэммит олоруохпут диир. Барыта этэргэ дылы Россияттан кэлэр хаччынан үүнэн хабына бүтүннүүтэ туохха олоҕурар этэ. Бу эн хайдыын олоруу үпкэ-хаччыга Онтука уох туох да уох. Ото эн очо тугу туох этиилээххин тугу гынан очо биһиги бу ол дотация иннэтиттэн босхолонуохтуй диэн тугу эрэ тэринэбит дуу Эн билигин бэсэр илик киһи тугар олордоҕун дии ол төһөнү дуккуммутун ону Ол законодательнай база уларыйда биирдэ уларыйар. Бу хэпкэтэ күн. Төдүгэр барытын холкуот сытар. Холкуот. Туох бар олохпут, бу аан дойдуга олохпут, осунун судаарыстыбаларга бу биһи курдук холкуот иһинэн олорор. Ол холкуонун дьэ ол онно баар. Хааччахтыыр диэн Хааччах оннук болар. Онно хөптөөх холкуоннары оҥоруу эттэ. Олор эти быыбардарга биһи олор холобур штуров Оннугар холобур дьэ атын патриот киһи олорбута эбитэ була туох буолуо этэй диэн курдук эбитэ. Николаев Николаевы олорбута буолла салгыы туох буолуо этэй диэн курдук холобур эбитэ. Кини ордук холобур үһүбүлэринэн киирбэккэ холобур ин төһө кыалларынан элбэх тугун тутан олоруо атыылаабакка тугун биэрбэккэ это Николаев эрэ диэн буолбакка ким да буолбат дьоннук ээ. Оттон буоллана билигин онно буолланан биһи хокуону оҥорооччу дьоннорбут үстүмэннэр үгүстэрэ бүтүүтэ бу осуну үөһэттэн оҥоһулуннаҕына барыта партия эҥин диэн единая партия диэн нравственно Россияттан онно сөптөөх дьоннору ол судаарыстыбаҕа үлэлиир дьоннору киллэрэн олорунан партийнай тугунан идеологиялаан оннук хокуону оҥоттороллор бұл эптэ. Быыбар кэллэ диэн юрист үөрэхтээх, общественник, туспа толкуйдаах киһи арай быыбарга бардаххына, оннук иин санаалар киирбэттэр да. Отонно манна гыра хатаатанар дигинэ. Туох туллар эбин. Ким билэр диэн суох буолуо. Билбэккин да. Баһарна иликкин да? Баҕар улахан хуох Баҕар улахан хуох курдук тоҕо диэтэргин ким биир буолара буолуо диэн улахан тугу даҕаны биир-икки киһи киирэн улаханнык туохтаабата буолуо эбитэ. Уларыппата буолуо. Уларыппата буолуо. Истиэмэн Туна хаччыҥын наада хайаан дааны выборга турарга. Аҥаарда сол биллэр диэн уже недостаточно. Эбиһээт ресурс наада. Арай төрөөбүт улуускуттан утаартан турдаххына биир идэ туох диэн дойдулаахпыт Биһиэнэ Березин баар, уонна Уаров баар, уруккаттан чаһы биир олоргутта. Били сибиэһи хаан диэбиккэ дылы арай диэн эмиэ толкуй киирбэт да Быбарга олох Горящие глаза була кабидакая. Адьас адьас Улухон баҕайы билмиэннэри оҥортур дии. Тохтобус өнүгэн көрбө. Оо, манты диибин. Ити пельмен Дархан мантыйым буотах. Ил Дархан да. Ил буотах просто Дархан. Икки пельмени хиэдэ кыдыһап буолар. Миэнэ көрбүт миниатюрный. Эйэнэ элээпэ курдук. Эйэнэ наха гламурный. Миэнэ олох силээппит. Ити бу тиэстэтэ биир буолла дери. Бата улахан аҥара тиэстэ буолан хаалла була. Иһигэр бу эт элбэх буолла. Тиэстэтин иһигэр ылан анньан биһэрим. Эн пельмени хоккойдуурга сөбүлүүгүн да мииннииргин? Мииннэ. Мин ардыгар өссө мына биини барааччы уонна эт кырбаан кутааччыбын өттө. Эт кырбаан кутаан пельменҥэ эт кырбаан кутаан оччоҕо миин буолар. Хата бу үчүгэй баҕайы утаҕа аҕалаҥҥын туох баҕайы, минньигэс баҕайы. Смузи. Milky and berry диэн. Үүт уонна туох диэн эбит. Отон. Дьоно бүтэрбиттэрэ. Манна диэн эттэххэ, уххан сүттэ ханна барда диэбиттэр. Кырыйда быһыылаах диэбиттэр. Ото кинигэтэ таххыбыта батта улахан баай, халыҥ баай кинигэҥ. Хас сыллааҕыта буолла, тырааттаҕа дии. Ото онну кинигэ холобура иһин биир халаайы таххыбат буоллаа дии. Эмиэ хайаан баран бэлэмнэнэн мунньан. Оччоҕуна тугу эрэ бэлэмнии сытар буолар. Уххан диэн буолбакка бу аҕай хыллаҕата уолланна диэн баара диэн интернеккэ. Кырдьык. А да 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 уолламмыта. Ото диэн баара. Тутуллаары. Икки-үс сыллааҕыта баһылаах. Биэс сааһа буолан эбээт. Кыра баҕайы эбит. Оччотугар бир икки кыыһын кэнниттэн ити уол күүтүүлээх уолбут. Ол икки кыыһынан бүтэр үһү да. Эһэ буолун дуо? Буолбут. Ээ. Хайалара? Иккиэн этэ оҕолоохтор. Сиригэр олороллор да? Да, мантын күтүөттэр омуктар. Ой. Не кукуру мукуру. Француз уонна итальянец да. Ону энде бу хайдах хахабын диэн олох били түөскүн олох бааһырар диэри Күтүөттерин француз уонна итальянец. Өссө иккилэ. Холобура биир эбитэ буолар случайность диэтибит. Бардахтара диэттэ. Манна холобур манна холобур биир тугу да тахсыахпыт суоҕа диэн санааттан курдук барбыттар эбит. Кыарыһырҕата. Отонно бараннар түргэн үлүгэрдик оттон бэйэлэрин булунан үлэлээх дьоннор олороллор үчүгэйдик. Италияҕа ол баар кыыс буолла билигин италия эмиэ ол сценарийны оҥоро сылдьар. Э сценарийны булбута операларыгар үлэлии сылдьар. Били Милаҥҥа Милаҥҥа операҕа үлэлиир этэ. Ла Скалаҕа. Да, Ла Скала диэн санатахха эттэххэ маннык. Оны хаха кыыһа буккан кыыһа баран үлэлиир диэххэ бин балай да үлэлээтэ. Ол олох мировой уровень буллаа дьэ. Баар быйыл Москваҕа ырыахтара диир этэ, ханныгар операҕа туоххара диир этэ. Совместный проект диэн буолуо. Оннук курдук буолуо. Оттон биир аҕаларын хаана баар буллаа дии. Киэҥник толкуйдуур. Аҕаларын, эһэлэрин, талааннаах дьоннортон эмиэ талааннаах дьоннор төрүү тураллар бу. Она дьылҕа хааннарын Отон омукка баран эрэбин диэбит диэбиттэригэр бастакы туоҕуҥ хайдах этэй? Хайдах ылыммыккыный? Ээ, ата иһин бир оннук буолуохтаах булара буолуо диэн дьиттэ санаабытым. Кыыс омук анала диэн да чоҥ. Ол күтүөттэргин кытта хайдах кэпсэтэҕиний ханнык тылына? Нуучалыы билэллэр. Тыл үөрэхтэ. Тыл үөрэх. Биирдэр олохтоон тылбааччы итальян олоҕун хөптө. Хас эрэ омук тылынан тылбаасты. Биирдэрэ Россияны үлэлээбит, бииргүр үлэлээбит диэт тахтарбыт кими кытта. Айар-куону кытта. Мин биир дьиктини аахпытым эн тускунан. Һэ, бу форумнарга аны ыалдьыттатыыга бэлэмнэнэммин оннуга дьон араас санаа баар. Ону булланы биир киһи эппит уххан ойууннаах диэбит. Ол баар да? Туох ойууннааҕын эппит. Биир киһи не диэн Айыгын ойуун диэтэҕин. Ойууннаах диэн. Ойуун диэн ойуун балаһа. Мин ойуун батах балаһа. Оту туспа маннык айылҕалаах. Туора энергиялээх, тыыннаах диэн буолуйа. Биир киһи көрбүт. Форум киһитэ. Туох баара диэхтэрэ диэхтэрэ сөп. Туох баара диэх. Туох баара диэчилэр даҕаны. Кыргытар аспа катаары гынна. Маны буһарах сохха. Уйбаан кэлбиккэр биһини кытта сэһэргэспиккэр, санааҕын үллэстибиккэр, секреттэргин арыйбыккар барҕа махтал. Пельменниктэр амсатыахпыт. Хайа кыргыттар ухханы илэ бэйэтин тутан олорон, эт бэйэтин тутан олорон пельмен астаан бараҥҥыт дьэ туох диэн санаатыгытый? Мин туох дии санаатым. Итикини эппиккит эһиги дьон хүтэрдээҥин диэгитти ухханы. Тоҕо кини аһаҥа статьялара таххыбатый, хаҥа кинигэлэрэ таххыбатый иҥин диэгитти. Ити кини курдук дьоннор обычно хэриигэ эҥин үчүгэй буолларча, спортка, хэриигэ, уонна ити уларытыы кэмигэр ити перестройка хаатырын кини сулуһа умайбыта дии. Онтон билигин бу Россияҕа уонна хахаһырыгар жанр политическая аналитик практически журналистика практически хуох буолла. Билигин просто журналистар фотограф курдук үлэлииллэр. Оннук буолла, маннык буолла, Путин илиитин манна уурда, онно уурда, онно барда, манна кэллэҥин диэбит курдук. Как, почему гынан практически барбат эҥин. Ол иһин улаханнык хуруйбат даҕаны, оннуттан даже кини билигин тууда хуруйбатаҕына, иһин биир уже бэйэтин аатын оҥордо. Онно хака сирин новейшая историятыгар уже кини киирбитэ. Чемпионатахпына ити араха хайысхатын уларытарын эрэр диэхпин кини эттэ холобура ити дэгэрэн ырыаннан игин кычык сахалыы тойугунан хайантыһын ыраатта ону оскуола арынан атын өссө иккис тыыны киллэрэн эрэр диэммин санаатым аха Онтон хайаан били кырдьык этэргэ дылы ити уһун сууттар игин олоҕор доруобуйатыгар игин даҕаны охсун оҥордохторо дьэ хайа муҥуннаар Мен кинини хадары хылайбыт киһи курдук көрдүм. Ол сана били кини кэмигэр алтыспатах киһи буоллаам дии сааспытынан арыттаһар буоламмыт оннука дире кинини мин уустук ыарахан нүһэр киһи диэн өйдөбүллээх этим ол гынан баран күн хадерэһин отон биир алтыннан тыынан хадере кэпсэтии кэпсэттибит онон хааннык ыараханнык ылыммаккын этэргэ диэри онтон этэргэ киһи киһи диэххэ Урут Уххан поэт, журналист быһыытынан биллэр буоллаҕына, билигин уже урбаанньык кыым буолан эрэр эбит Те юрист, уонна те оҕолору үөрэтии уус-уран өттүнэн, эҥин те шоу-бизнес эҥин өттүн хаҥа хайысхаҕа таххан эрэр эбит улаата. Онотун олоҕун бэйэтин күһэйэр буолла. Биир киһи тугу эрэ аһыахтаах, биир тугу эрэ Оннук буоллаа дии, орто дойдуга. Онон эбэт түгэр саҥа хайысха аныыр кэмҥэ олохсон баран иһэр. Бэт кини сүрдээх үчүгэй дьарыгы булбут диэн Бэт уонна политикаҕа улаханнык наадыйбат эбит. Быыбарга эҥин барар пока что улахан туга суох. Быыбарын улаханнык хайаатта. Улаханнык хайаатта эбит. Улаханнык точка турбата дии. Конкретно Утарса да бириэмэ баар. Кини ити политикаҕа диҥҥэ ыдьыбыт кэмэ кэмин хадара аанын хаппыт баһылаах. Ну, кини девочки, кини бренд Охан диэн холобур блин бренд аха. Ол бренд холобур туттуохтарын сөп. Потому что бэйэтэ кини туга суох буолла диэн. Возможно, ха хаччыта ресурса суох. Кыргыттар, кыргыттар, кыргыттар. Бардыбыт. Бардыбыт.